тягне тут? Или сюда? Ну, сейчас не тянет. Ну не тягне, ну я ж, вона не йде. Да. Все, ложимо. А ну. Ага. Ну вона нога не падає, тут мишці спазміровані. І тут не йде ось. Угу. І тут аж ривками йде, і тут аж хлопає в суставі. Затягнуто это все. Понятно? Ноги в спазме. Угу. Хорошо, переворачиваемся. Так удобно лежать? Угу. Или вот так лучше? Ну, так хорошо. А вот так Угу. сильно будет. А тут Меньше. запомнили? Да. Хорошо. Все, стоять. Ответьте. Мгм. Так. А что, может что-то поменялось? Не, ну может что-то по пояснице поменялось, может что-то по шее поменялось. Потому что я уже поправил, уже может что-то поменяться, а может сейчас и не поменяться. Скажите, вот я его вот чувствую смещение вот здесь. Так то остистий отросток. Він може бути затягнутий просто в сторону. Вот в сторону уходит, Слушай. да. То остистий отросток. Він може бути і затягнутий. Це означає, що там И смещение. вот здесь у меня И там смещение. може бути затягнуто. Вот сейчас, что, мы сейчас отвечаем на вопрос. Да? Да. Что-то поменялось? Ну, пока явно нет. И по пояснице как болело, так и болит, да? Но она у меня не болит, я ощущал, она не болела у меня. Ну як ощущать? Як може сейчас? Я ее ощущал, когда вот наклоняюсь, я не могу наклониться, потому что она у меня вот так вот сразу уходила немножко. в Ну сторону. хорошо, наклоняйся. Ну, вот на эту нагрузку идет, вот, Ага. нагрузку на эту нет. Ну, на обе ноги мне сложно сесть. Одна поднимается, другая, ну, как-то я не могу равномерно сесть. Вот, одна нога. А, вона зараз оце і слітає в сторону, да? Да, Ага. То есть як було, так і осталось. ну слетает. Хорошо. Ложимся опять так. Мгм. Ноги на пол. Александр, тут не получится так, чтобы молотком побыл и постукал, и все пройдет. Это крепкий миофасциальный синдром. Тут надо попрацювати. Це не то, що я уговарюю. У мене роботи не початий край, а я можу 2-3 чоловіка зробити від сили. І син теж пару чоловік від сили. І все. А людей хватает. Но если хотите, щоб було набагато лучше, надо мене послухати, а не так, щоб просто поїхав, постукали молотками там, чи кулаками, чи щось поправили одно, а одне не поправилося. Остистий отросток тут просто чуть-чуть випирає. Ну і що? Так тут воно стягнуте, тут не так не вийде, він так може і остатися. Він так може і остатися отут. Оце ще, тут все це нормально. Нам зараз треба зробити, щоб воно не боліло. І стало набагато краще чувствуватися. Це остисті отростки. Це не говорить о тому, що тут сміщення. Понятно? Это сжато вот этими квадратными мышцами, стягнуто. Угу. Да. І воно підгинає, може сюди підігнути, може сюди підігнути. І так годами воно там як будто чуть-чуть подзаростає зв'язками. Да. Понятно? І воно може так і остатися, але болі уйдуть. Вот так что делается? Ноги что-то пошло. Сустав болит вот это? Так. Как? Не сильно. Ну болит. Чи не болит вообще? Да нет, чувствует. Хорошо. А вот так что? Угу. Тут сильнее? Там, по-моему, сильнее. А в ноги що-то йде, може вони ватні стоять, може тепло, холод, мурашки, що? Нічого? Ну так особо ничего. А чого особо? Взагалі нічого, значить. Или що-то йде? Ну, есть немножко. Що, холод, тепло, мурашки, що? Куда? До колен чи ниже? Ну, до колен, да, такое. Ниже не йде. Та ёлки-палки, а ну-ка стоп, а тут
Слушай, ну, поднимается. Значит, если дальше сейчас пойдет, говорит, а может сейчас с первого сеанса не пойдет, только до колен. Це говорить, тут, що тут пережато. І тільки я почав робити, що то пішло до колен. Ну що, кровообращення. Понятно? Ну не пішло ще нижче, а воно должно піти ще нижче. А як взагалі нормально, то нікуди нічого не йде. Тут больно? Пока не больно. Но может быть такое, что через несколько сеансов начне больніше бути. Іглоукалування боїмося? Да нет, делали. А воно не буде больно при сеансі, тому що тут чувствительність потеряна, воно буде як комарик кусати. А через несколько сеансов тільки почне больніше колоться. Ну так буде просто ефективніше. А вот, Сейчас мы дойдем. скажите, как ваше имущество? Сергей Петрович, Ага. что так? Может, в руки пошло, в голову что-то пошло, что? Все рассказывал. Ну, так. Тепло вроде. В всё. голову или в руки? Ну, В голову пошло. да. В руки нет. Нет. А в ногах что? В ногах теплее, да, вот. До колена или ще нижче пішло? До колен. Так и стоит до колен, да? А конечности не мерзли у нас, не? Ну, иногда мерзнут, да. Угу. Це ж по цій причині мерзнуть. Причина ще така, що коли мозку не вистачає кровообращення, давлення, то плотно, то значить не вистачає. Він відключає конечності, капіляри спазмірують, тому що ноги, руки не важно, понятно? Надо, щоб мозгу, серцю і легким хватало кислорода. А конечності не важно. Так от, коли ми це все нормалізуємо, воно не буде мерзнути. Зараз вони в дітей мерзнуть, і в молодих мерзнуть. А в 57 чого давно вже мерзнуть? Ну, мерзнут. Давно. Значит, делаем вывод, что давно уже ненормально Мгм. с кровообращением. Тут что, не больно? Нет. Должно болеть. Тут все Ну, спазмировано. так, да, вообще. Все спазмировано, руки не поднимаются, как надо. Я сейчас их сделаю, он и выше может начать подниматься. Но до завтра может опять перетянуть. Что, это красное все. А Забитый. вот, вот это что, это вот здесь участок. 100 грамм.